першый правдивый інтернетовый лемківскый голос в твоїй хыжи. Лем ФМ. Но и юж, юж, кумо и фертик, ани мою туху не розбивайте, бо так єм уж забанувала, жем забанувала. Уж тепер каждый пес на мене гавкне, уж каждый жебрак повіст, же Пракседа нич не вартат. Стратила м, кумо, свій гонір, як золотый піняз, дочиста м стратила. Забрала ми го днеска Секлета, мій ворог смертельный. Документні повідам, же ми забрала. Іщы й публику з мене зробила. Цілый мій рід выставила на стыд, ганьбу. Уж тепер медже люди не выйду, ани сой очы на світ не вкажу. Най чешут языкы на мі, най брешут з моїм ворогом, най ня охваряют, а я уж нич не одповім, бо уж нич не значу пред нима. Ой, кумцю, уж не значу. То хоц вам вшытко оповім. Може ми легше буде, може дакус білтуха на серци втихне. Ото м вышла коло полудня на двір и чую, як моя рябата кура летит перестрашена з Секлетиной загороды на свій подворец и кодкодаче. Ту єм не вытримала и повідам гречні: Та ты чого, поганине, так ся збыткуєш над боскым сотворіньом? Ци ты уж серце гетлойом заросло? Або она така сама вжерта, як єй ґаздыня, знищыла ми ту манюра цілу грядку. Промымрала під носом Секлета споза плота. То она шельма, повідат так, кумо, до того, жем сой дрібна и прудка, як мотовило, та й голосиста м така, же мя в селі іщы нихто не пересварив, та и гварю. Но то што, же не така куфа, як ты, же аж свята земличка ся під тобом погинат? Зато м сой легка и шварна, як серна на поляны. Або як шалена коза на припоны. А ты незграбна, як старый медвід в берлозі. Так сме ся, кумо, досить довго перехваряли през тот пліт. Юж и моя рябата ся втишила и задоволено шпорче ся на купі гною, а мы обі фурт своє. Секлета од свойой стоділкы ледво часом выдусит до мене даяке слово, бо она, як самы знате, на язык тупа. А я, як з машынгвера, сыплю їй одразу по десят. О, юж ми ся давно так файні не сварило, як днеска. Та єм сой одраз подумала, чом мя так рано ліва долонь свербіла. То так ся ми, повідам, кумо, так файні сварило, жем Секлеті не давала ани слова выгварити. А єй дівка Текла, як занюхала, же ту непет, то втекла, як заметена, до свого ґмитра. Бо треба вам знати, же на Секлету мам в серци окрутну. Ит за то, же взяла моі дівці фраіря. Бо на смітю был іщы в мойой Параскы, а в мясниці Секлета уж го перешварцувала до себе за приймака. А добрый был паробок, не є што повідати, акурат для мойой дівкы. Хоц правда, добрі ґанчувал на ногу, але за то мал пят морґів поля, а то днеска не баґателя. А тепер тоты морґы, як корова огоном змела, пропали за єй Теклом. А я де зас найду другого такого жениха? То так ся ми, повідам, кумо, так файні зо Секлетом сварило, же навет як єй старый фрас Харасим, як нас кущок послухал, то лем голосно сплюнул в наш бік и вернул ся назад до хыж. И зараз єм єй так приперла, же уж не знала, што має робити. Лем ми іщы крикнула на остаток: Ты чарівнича! Але я все знам, што одповісти. А ты хруба Берта. И виджу, же Секлеті дых заперло, бо іщы такого не чула. А я такы мудры параґрафы добрі знам, бо мій Петро в тамту войну был на італянскым фронті, то мя дуже навчыл такых вояцкых мельдунків, же можу и реґіментом командувати. А Груба Берта, то жебысте, кумо, знали, был такій канон, якым Німец стрілял на Француза аж до його першого міста. О так. То тепер лем сой спокійно стою и чекам, што ся зо Секлетом стане. А она, як звалена колода, покотила ся за поріг стодолы. Отом ти дала! Кричу за ньом. Отом ти повіла, жебыс знала, з ким собі зачинати. Бо я ся знам и на высокых ґешефтах. Отом ти дала! Але смотрю, а тота ваґабунда зас выходит и несе пред собом гладженицю. То я іщы голоснійше: Отом ти дала, ага, жебыс знала, ага, отом ти повіла. Але Секлета сперла гладженицю на пліт и як зачне ньом тріскотати, як зачне тріскотати, якбы лен терла. Трах, шах, чах, трах, шах, чах. Што я слово, она трах, шах, чах. И так не дає чловекови слова выгварити. Аж мя штоси штыркнуло в серци. Бо тепер то уж лем стою и, як то повідают, хыбаль пришла крыска на матиска. Бо уж хыбаль мене гет пересварит. Стою пред ньом, як дурна утя, и не знам, што дале робити. А ту и сусіде тот гармидер почули, як ся позлітували, регочут ся, іщы Секлету підтуруют. Но и баба, но и воєвода, дай ій, Секлет, дай ій за нас, най знає, як вшыткым допікати. И мусілам, як побитый пес, сховати ся до хыж. А Секлета певно там іщы стоїть и торжествує. Ано, посмотте, кумоцы, іщы стоїть, бо зо мном штоси ся уж зле робит. Гет ся мі ноги заламуют. Но а тепер то уж ся мя нихто не буде бояв. Но уж вшыткы будут мя мати за нич. За нич, кумо, бо стратилам свій гонір. Як золотый пінязь, гет єм го стратила. Стратилам го и юж. И фертик.